yabonye izuba ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere mu 1987. Akaba yaravukiye i Kampala mu gihugu cya Uganda. Akaba yarabyawe na se bita Jean Bonimana nyina Esther Mbabazi. Akaba ari n'umuvandimwe wo bita Rukundo Elia wamamaye cyane ku izina rya Green P. Uyu rero akaba yaraje kuba ashyingiranwa no bita Ukeza Pamela asaga mu mwaka w'ibihumbi 2022, kandi akaba ari n'umukristo bivuze ko yemera Yesu nk'umwami w'umukiza. Uyu rero akaba yaraje kwiga amashuri ye abanza mu gihugu cya Uganda n'ubundi nkaho yavukiye, kandi akaba afite umwana umwe, kandi akaba ari n'umugabo ukomeye cyane ku mbuga nkoranyambaga kubera ko akurikirwa n'abantu barenga 600,000 ku rubuga rwa YouTube, agakurikirwa n'abarenga miliyoni ku rubuga rwa Instagram, akaba akurikirwa n'abantu barenga 400,000 ku rubuga rwa Facebook. Amazina ye bwite bakaba bamwita Mugisha Benjamin cyangwa umwite The Ben.